Cainte. An bhfuil bád sa bhosca bréagán. An bhfuil bád sa bhosca bréagán. Is there a boat in the tie box? Tá bád sa bhosca bréagán. Tá bád sa bhosca bréagán. There is a boat in the tie box. An bhfuil etalán sa bhosca bréagán. An bhfuil etalán sa bhosca bréagán. Is there an aeroplane in the tie box? Tá etalán sa bhosca bréagán. Tá etalán sa bhosca bréagán. There is an aeroplane in the tie box. An bhfuil cór sa bhosca bréagán. An bhfuil car sa bhosca bréagán. Is there a car in the tie box? Níl cá sa bhosca bréagán. Níl car sa bhosca bréagán. There is not a car in the tie box. An bhfuil rothair sa bhosca bréagán. An bhfuil rothair sa bhosca bréagán. Is there a boat in the tie box? Tá rothair sa bhosca bréagán. Tá rothair sa bhosca bréagán. There is a boat in the tie box. There is a bike in the tie box. An bhfuil leabhar sa bhosca bréagán. An bhfuil leabhar sa bhosca bréagán. Is there a book in the tie box? Tá leabhar sa bhosca bréagán. Tá leabhar sa bhosca bréagán. There is a book in the tie box. An bhfuil bus sa bhosca bréagán. An bhfuil bus sa bhosca bréagán. Is there a bus in the tie box? Níl bus sa bhosca bréagán. Níl bus sa bhosca bréagán. There is not a bus in the tie box. An bhfuil brící sa bhosca bréagán. An bhfuil bricí sa bhosca bréagán. Are there blocks in the tie box? Tá bricí sa bhosca bréagán. Tá bricí sa bhosca bréagán. There are blocks in the tie box. An bhfuil ríomhaire sa bhosca bréagán. An bhfuil ríomhaire sa bhosca bréagán. Is there a computer in the tie box? Tá ríomhaire sa bhosca bréagán. Tá ríomhaire sa bhosca bréagán. There is a computer in the tie box. An bhfuil tarracóir sa bhosca bréagán. An bhfuil tarracóir sa bhosca bréagán. Is there a tractor in the tie box? Níl tarracóir sa bhosca bréagán. Níl tarracóir sa bhosca bréagán. There is not a tractor in the tie box. An bhfuil cluiche sa bhosca bréagán. An bhfuil cluiche sa bhosca bréagán. Is there a game in the tie box? Tá cluiche sa bhosca bréagán. Tá cluiche sa bhosca bréagán. There is a game in the tie box.